Ke rekile di-box tse pedi ko Dis-Chem tsa di-wet wipes ka gore mme o salang le ngwanake ga a batle go dirisa kgai go sutla ngwana jaaka nna ke dirisa dikhai. Jaanong ke lebelela gore di-box tse di tswa kae. Ya ntlha e re manufactured by Deutschland, Germany. Ya bobedi ya re manufactured by Naspers, United Kingdom. Made in Germany, made in UK. Di rekisiwa ke Dis-Chem ka nako e le esi di le mmogo. Footprint ya marago a ngwanake e gaisa ya batho ba bantsi ba ba iseng ba tswe ka South Africa. Ke tshenyo ya lehaohao, carbon emission.